Pamirsa naonen ngewetuang kahanan ricu, ring galah pungkuran, ring Taman Pancing dan Pasar Selatan, Densel. Polsek Densel meprakanti sarang instansi sani mepaiketan sayan nincapang patroli ring wewidangan inuca. Blue Light Patrol (BLP) kapimpin oleh Kapolsek dan Pasar Selatan Kompol Herson Juanda melibatkan Dit Samapta Polda Bali, Satpol PP Kota Denpasar, Pecalang Desa Adat Pemokan, Mewah Desa Adat Kepaun, Turmaning Linmas Desa Pemokan. Patroli puniki ngulengang ring kenah-kenah krama 50 pemukiman penduduk objek vital mewah jalur rawan laka lantas saha kriminalitas. Tetujuannya nih antuk ngicenin kahanan sane aman tur nguduhang kramane mangdes tata waspada kriminalitas. Kompol Herson ngadarang ring kuentenan kenah mapupul ring desa Pemokan, selantur nyani petugas nureksain ring widangan Taman Pancing miwah nerep tiang pedagang sane nenten madue izin. Lianan punika petugas taler mubarang anak-anak muda sane kantun mapupul kantos kala semeng ring sisin tukar Taman Pancing sanes sida nangyang kahanan rico. Nampenin kahanan kaon ring Taman Pancing pai ketandani sampun matemu saring stakeholder tokoh masyarakat adat miwah balai kawasan Sungai Balim Penida sane nyumpuin antuk ngerakse peneraptian antuk sinarengan. Kertanegara Bali Pos Nguningayang.